N'abenegihugu ucibarenganya, ucivuga uti ngaha kuri bureau de vote hanaka turahasubiramo. Ivyo ni ibintu vyumvikana. Mukuru w'igihugu, muhejeje kuvuga muti aho tuzosanga hari utunenge, naratumiye abo bantu bose bafise utungonongono baze tuvyigire hamwe. Ariko umengo hariho akantu mutashitse ko muvuga muti ingingo izofatwa. Ubwo abantu bazoba babifata nka kumwe ko abategetsi benshi bavuga ati tugiye kuvyiga. Iyo ngingo mubona ari nkamwe usanga vyarenze akarimbi, mbega amatora azosubirwamwo, hazohanwa abari bayahagarikiye, bizogenda gute? Murakoze. Nibaza ko utantegereye neza. Je navuze ngo muze witubwire tuvyige, nkuko umenga nzoba nicaye kwa Ntare tugaca tuvyiga. Navuze nti wewe uvuga vyabereye hehe, uvuze aho vyabereye duca tugenda. Yega nzorungika umugwi CENI nyene barya bakuru bo b'i Bujumbura, genda hanaka ndungike n'icabona canje, duce duhamagara inderetsi zari zihari barya bigenga aba observateur, duce duhamagara abari aba mandataires babitoza, duce duhamagara abo bari bajejwe aho hantu. Hanyuma wa wundi urumva yahejeje kwagiriza ivyahabereye, bace batubwira. Erega uwarajejwe amatora aho hantu niwe ategeza kutubwira dusanze vyarononekaye, vyononekaye gute. Hariho ivyononekara nka kurya nyene mu mupira, arbitre arashobora kwarubitira nabi, none shampiyona icahagarara? Ntihagarara. Biva ku ngene, hari igihe banira match, biva ku ngene vyagenze n'igihe bavuga bati arbitre wowe urahanwa, turaguciye amande angana uku, ntuzosubira kwa arbitre imyaka inini. Ibihano biraba. Ni ukuvuga yuko rero ikintu cigwa kimwe ku kindi. Nabivuze neza, ntaho dusosanga vyononekaye ku buryo nyene biboneka ko ari ntakosorwa. None abenegihugu ucibarenganya, ucivuga uti ngaha kuri bureau de vote hanaka turahasubiramo. Ivyo ni ibintu vyumvikana. Hanyuma hariho ahandi usanga nk'ubu nakubwiye nkajya bavuze ngo buguruye muri abakatolika, bavuze ngo hariho aho buguruye ibiro aba observateur batarashika. Mugabo rero ikibazo n'abenegihugu ntibari bwashike, ivyo rero biragoye. Nkaho duca tugenda, ubu rero duca tugenda tubwire huguruwe sangapi, umwenegihugu yatoye ubwa mbere atoye isaha zingahe? Ti saa 11:45. Birashoboka. Tukajya tuvuga tuti nivyo buguruye kare, bakavuga ati nta mu observateur n'umwe ari bwahashike ga yemwe. Tugasanga nta n'umwe ari bwahashike ico gihe bugurura, nta mu mandataire ari bwashike ga yemwe, tugasanga nta n'umwe ari bwashike. Uca ugaruka rero uti turabe abatorera ngaho bari bangahe. Turabe rero abatoye nabo, kuko urumva warivye uba ushaka ko amajwi yawe avugwa. Nova izo karata ntizishatse zinyegezwa kuko zishaka guharurwa. Baca baharura, basanze ikarata ari nyinshi ziruta bahatoreye, présomption hari icataye kuboneka. Uca uvuga uti akazu k'amatora umenga abatorera abandi ntibarenga, abatorera aho batiyandikishije ntibarenga 75, umenga ni 25, ntibarenga ku kazu k'ama. Ni ukuvuga usanze amakarata arengako atarenga 25, uca uraba, turaba amazina y'abatoreye ngaha batari bahanditswe, turabe abatoreye abandi, kuko niyo watoreye uwundi barakwandika ko watoreye uwundi. Tugaca tubibona neza, tubonye ibintu biri mu butungane, tuca tuvuga tuti basha mwavuze yuko baje amasanduku y'amakarata, none arihe ko tuyabuze? None ntivyanditse? Biranditse, barasinye. N'ibintu vyoroshe cane guca urubanza rw'amatora, n'ibintu ayiwacu cane cane ayiwacu. Je ndabwire biragoye, je umuntu yoyiba je nomwemera. Muharurira mutorera hanyene, muharurira aho nyene, mugaca muvaho musinye. Emwe je umuntu avuze ati banteranirije nabi, ngo ndavyumva ati bateranije nabi, jewe umu mandataire wanje yabonye ibi, ehe ngiki, bose barasinye ko je nteranije byose nsanze. Ndabura amajwi abiri canke atatu. Ico gihe CENI nikijejwe ico isubira guharura neza, ikaguteraniriza, igasanga ni sawa. Rega burya n'irya sentare bitwayemwo kuri constitutionnel, urubanza rucira ko wavuze hari nk'ubu ubavuze ngo urumva ngo amatora ngo yaribwe, none imenye ija kuraba amajahe. Rega n'urubanza hajya ugiye kuburana ni hehe? Twereke kugira ngo n'ivyabona bitondeye duce urubanza. Nico tuba tuvuga nti ntivyari binakwiye ko baja muri sentare inzego z'igihugu tutaraneshwa. Je sindaneshwa kandi nje serukira igihugu. Erega harya ni nkuko nanje bagiye kundega yuko nananiwe. Ni nacyo gituma je nkuhagararira igihugu, CENI twarayitumye, novuga bitwariye CENI, kuko je wanje ntibaritwara gushika ubu. No ku bushikiranganji bw'intwaro hagati ntibaritwara, bitwarira CENI, kuko CENI ni intumwa y'igihugu, intumwa yigenga. Bavuga bati: "Wewe ni ugiye guca urubanza, ugiye kuba arbitre." Mugana babwiye umu arbitre w'Umurundi, ariko yarbitra shampiyona mu Burundi, umuvuze ko yabuze akayikipe akunda canke yabuze umukinyi akunda. Mugabo utegerezwa kuba uwataho wegamiye. Niho bavuga ngo uwuca urubanza rw'abavukana ararangamira. Na CENI rero hajya mwabonye ko babonye ko yase kubatunganiriza, baca bavuga bati: "Rero wewe uri intumwa mbi, reka nje kwitura umwe yagutuma ni igihugu." Rero baca bahera ku bushikiranganji bw'intwaro hagati. Ntimuze murondere, nabwo nyene buca bavuga ngo: "Hehe, tuje gusuzuma." Ubushikiranganji bw'intwaro hagati buvuze buti: "Sha, urira busema," ukumva ntibikwiye, uca witura umukuru w'igihugu. Uti: "Umukuru w'igihugu, oya, vyase." Je nanje nkaza nkaraba ashije, nkabwira jewe niyo naba jewe ndi muri CENI, nari kugira uko nyene. Ico gihe rero wumvise bitakugendeye neza, uca ugenda muri sentare. Iyo sentare rero niyo icibanguranya neza, ikaraba amategeko neza ingene avuga. Ntibijya rero uzobona no mu erega n'umukino. Je kimbabaza nuko umenga abantu bagiye kurwana ngo baharanire ivyicaro, umenga nukuja guharana. Mbega burya nta wundi yashaka kiriya cicaro yibereye harya? Bijya vyo guharana sivyo, tuba tugiye kurondera uwuja imbere uwo ari we. Je niko ndavyita, je ndavyita ko tugiye mu matora tuba tugiye kurondera ninde yoja imbere. Uwugiye imbere abagiriye twese, kuko Abarundi bose imiliyoni 13, ntushobora kuvuga ngo bose bazoba minisitiri, bose bazoba abashinga amateka, bose bazoba havamwo. Twebwe Abarundi tuja hamwe, tugatora muri twebwe abatuja imbere. Ivyo ntitubitegere. Mugabo uwuzi yuko azosomera ari uko abaye umushinga amateka, ari uko agiye mu nama ya komine, ari uko abaye umusitanteri, bane ba mama naba ndiko ndabivuga. Uwuzi ko azosomera kuko abaye ico, emwe, mbaye ndamubwira, emwe, barasubiza amero mwisaho, kuko naba ndababwira nta muntu azotunga atungishijwe no guhembwa. Ushaka gutunga, genda ukora iby'iwawe, urafise umwidegevyo, demokarasi irahari. Hageze ubwo guhonyora ku gakano, uritwara, ubutungane buriho, hanyuma uzoheza utera imbere. Mugabo ibi bintu by'abantu bazi ngo nzotungishwa n'ivyicaro, nibabimenye, nibasubiza amero mwisaho.